A pa-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve caˇ shehˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ hpehꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te caˇ shehˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, Christmas k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve yoˬ. Christmas chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpu ceh maˇ heˆ, a hpu tehꞈ miˬguiˬ chaw teˇ ve awˬ pon le. Yaꞈ hk'aˇ Christmas ve tcuhˉ kuiˬ, Christmas ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ tuˬ teˇ ngaˬ hui k'awꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu k'oˆ kaꞈ, caˇ liꞈ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve caˇ liꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ Hindu awˬ pon, Muslim awˬ pon, Buddha awˬ pon, neˇ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ha peuˬ awˬ pon hpehꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ awˬ lawn a shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ teˇ geh tawˇ nyi gaˇ ve chaw, ngaˬ hui taˍ nehˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn le, taˍ nehˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ mvuhˇ naw chi maˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha cawˬ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ taˍ ve yawˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, nyi a k'o shehˆ g'aˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ G'uiˬsha teˇ htaꞈ maˍ k'oˆ le, yawˇ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ nyi ma teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kanˉ cawˬ peuˬ daꞈ-oˬ le. Hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu peuˬ le, G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve, ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a htoꞈ ma cawˬ le, suhˆ cehˬ hawˇ cehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ hpaˍ shiˍ htaˇ kaꞈ, a shu teˇ hpaˍ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve le. Awˬ meuˍ laˬ laˬ awˬ meuˍ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaˇ tuˬ maˍ liꞈ hk'aw g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ shu le, Lucifer, teˇ nyi teˇ g'aˇ cawˬ, Lucifer cawˬ laˇ ve caˇ liꞈ hk'aw peuˬ tawˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e ngaˬ hui Miˇhkeˍlaˆ leh Gaˍbriˍlaˆ, Lucifer cawˬ G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ hpu hpawˇ ve, hpawˇ yehˬ ve awˬ hoˉ le G'uiˬsha chiˇ mvuh hpawˇ ve leh, Miˇhkeˍlaˆ cawˬ maꞈ bawˆ hpawˇ ve, co ha hpawˇ maꞈ bawˆ hpawˇ ve, Gaˍbriˍlaˆ cawˬ awˬ lawn hto paˍ le. Hk'e yawˇ hui ve awˬ hoˉ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh g'aꞈ toˆ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ cawˬ ve le. K'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ pa htoꞈ ma cawˬ le, awˬ lawn chi hk'a na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ pa htoꞈ ma cawˬ le, aˉ yaˇ cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve le. Uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ cawˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve G'uiˬsha piˇ ve. Hk'e leh yawˇ k'o ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve, puiˉ ve cheuˬ ve laꞈ lehˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve. Yawˇ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha cawˬ free leuˆ yuˬ tuˬ a kaˍ piˇ ve, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nawˬ oˉ k'oˍ pui gaˇ g'a hpehꞈ ve, maˇ pui gaˇ g'a hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ nawˬ a yehˉ te gaˇ hpehꞈ, maˇ te gaˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hk'e te G'uiˬsha yawˇ g'a piˇ a ve. Chi awˬ hk'aw lo Lucifer tehꞈ peuˬ tawˆ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ awˬ hkiˉ awˬ naˬ shu hkiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, yawˇ kaꞈ awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ le, hk'e awˬ meh bvuhˬ ve chaw kehˉ le, popular ve chaw awˬ meh bvuhˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ nyi leh, G'uiˬsha k'oˆ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve aˉ yaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve mui a ve paw jaw, G'uiˬsha k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, oˇ teˇ hpaˍ yawˇ sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve cawˬ la, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ pa taw, yawˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'e k'o cawˬ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha cawˬ nyi mawˬ, G'uiˬsha awˬ htaꞈ k'awꞈ te nyi mawˬ maˇ heˆ, nawˬ ve paˆ te htaˇ nyi mawˬ, nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Teˇ ca ma yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma dawˇ la leh, G'uiˬsha eˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma uiˍ mvuh ve yawˇ k'awꞈ cawˬ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ te cawˬ a naˍ iˉ g'a maˇ heˆ maˇ heˆ naˍ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ htaꞈ te kuiˬ cawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ a shu te le, Lucifer tehꞈ k'oˆ ve peuˬ tawˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ te ve. Yawˇ shu htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ maˇ heˆ, shu mawˇ hk'awˇ laˇ maˇ heˆ. Yawˇ a htoꞈ ma te le, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ la le, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve G'uiˬsha kehˉ G'uiˬsha k'aw cawˬ heuˆ uiˍ gaˇ ve, Kaˇlaˇ k'o pride k'oˆ ve, pride k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ teˇ hpaˍ cawˬ la cawˬ, venˇbaˆ ve cawˬ hkuiˉ puiˍ chiˇ aꞈ taˍ la ve. Cawˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ Luˍsiˍfaˍ cawˬ ce oˇ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬ yawˇ geh g'aꞈ paˍ teˇ moˍ te leh yawˇ haꞈ te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ chehˇ g'aꞈ ce leh g'a hkanˍ ve. Cawˬ law Luˍsiˍfaˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ leh meuˇ neˇ haiˬ hpehꞈ la ve, cawˇ shehˍ ma lonˉ ve teˇ hk'aw lo vuiˬ haiˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ G'uiˬsha tawˍ daꞈ paˍ caˇ daꞈ paˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw cawˬ k'o lo ngaˬ hui Luˍsiˍfaˍ hpaˇ htaꞈ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve aˉ yaˇ maˇ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw tehˬ piˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ tehˬ piˇ sheˍ le. Kanˇ paˆ teˇ ceuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi neˇ cuˇ leh kanˇ paˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw te tawˆ la g'a shawˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˇ paˆ, chaw yaˇ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le leh uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ lehˬ, awˬ heˆ a tuˬ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ te ve kanˇ paˆ chaw tehˬ piˇ shawˍ G'uiˬsha leh awˬ kaˬ lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ. Chi pa taw yawˇ miˬguiˬ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hpaˍ-oˬ mehˍ. Hpaˍ leh miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ chehˇ sheˍ. Chaw yaˇ maˇ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te leh yawˇ awˬ moˍ yawˇ te leh, Luˍsiˍfaˍ te leh yawˇ ve awˬ moˍ Saˍtanˍ, miˬguiˬ chi G'uiˬsha hpaˍ ve teˇ pawˆ te luˬ ve yoˬ. Te luˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi hk'a nyiˇ la k'awꞈ hk'awꞈ ca luˬ k'ai gaˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chehˇ ngaˬ hui na maˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shu G'uiˬsha maˇ shiˍ cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ca miˬguiˬ chaw laiˉ chi laˬ k'awꞈ gaˬ a k'o chehˇ maˇ cawˇ maˇ mehˍ cawˇ mehˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ chaw awˬ kaˍ lehˬ luˬ a miˬguiˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui na maˇ k'awꞈ gaˬ k'awꞈ piˇ maˇ g'a ve chi le. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hpu kaꞈ henˇ tuˬ hk'a leh henˇ tuˬ loˍ ve chi mehˍ le. Chi pa taw miˬguiˬ chi hk'a nyiˇ chi laˬ k'awꞈ hk'a nyiˇ ha laˬ k'awꞈ luˬ a la maˇ shiˍ. Hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ chi a G'uiˬsha chi a na k'awꞈ te le. Yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi te leh, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yuˬ a ve miˬguiˬ teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi a, G'uiˬsha a k'awꞈ te le, k'awꞈ gu te ve yuˬ a miˬguiˬ a. Leh k'awꞈ gu te htaˇ awˬ g'euˆ cawˬ la ve, suhˆ cehˬ teˇ daꞈ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, teˇ daꞈ htaˇ dinosaur teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, dinosaur teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gu a ve le. Chi pa taw ve k'awꞈ chi a g'eˆ ti re k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hkawˇ le chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chi pa taw yaꞈ nyi chaw yaˇ cawˬ la htaˇ, chaw yaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te tehꞈ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ ve chaw Aˍdanˍ meh ve le. Eˇvaꞈ ve chaw Aˍdanˍ meh ve te tehꞈ k'o, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ ve Aˍdanˍ meh ve yawˇ maˬ nyi g'a g'a. Chi pa taw chaw yaˇ G'uiˬsha, chaw yaˇ paˍ htaˇ G'uiˬsha cawˬ free yawˇ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ gaˇ kaꞈ hpehꞈ, maˇ na yuˬ gaˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ ve jawˇmawˇ, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha le. Chaw yaˇ kaꞈ oˇ hk'e te hk'a shuˍ G'uiˬsha tehꞈ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ nyi chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha aꞈ kehˉ iˉ shiˍ caˇ pa taw mehˆ, neˇ haiˬ hkawˇ na yuˬ ve awˬ lonˉ maˬ cawˬ. Neˇ haiˬ hkawˇ na yuˬ htaˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ ve mehˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ G'uiˬsha bon ha teˇ ceuˬ le le luˬ k'ai leh, neˇ haiˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw neˇ haiˬ chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve, chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Luˍsiˍfaˍ ve nyi ma uiˍ mvuh ve caˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ hk'aw loꞈ-e ve le, loꞈ-e ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, chaw yaˇ nyi ma uiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ, awˬ shinˉ ve chaw yaˇ g'a ve awˬ hk'aw lo g'a ve hk'awꞈ nawˉ le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw neˇ haiˬ chehˇ leh kanˉ te kuiˬ yehˬ hpehꞈ la ve, yehˬ hpehꞈ la ve. Ve paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi le, nawˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ hk'awꞈ peu la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ aꞈ leh, nawˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ cawˬ G'uiˬsha bon yehˬ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha yehˇ ce. Oˇ hk'e te maˇ yehˇ k'o, miˬ hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve maˇ le. Leh awˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha leh neˇ haiˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ ceˬ te maˇ g'a k'o, miˬ hk'oˆ hk'aw gaˬ g'a le. Chi pa taw nawˬ ve mehˆ shiˍ, nawˬ ve naˍ hkawˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw, nawˬ ve naˍ paw, nawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh, neˇ haiˬ ve yehˇ hk'e hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha tiꞈ maˇ te, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ piˇ k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw yehˇ leh neˇ haiˬ cawˬ caˇ ve, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ, nawˬ ve mawꞈ k'aw yehˇ leh neˇ haiˬ ceh shu aꞈ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu aꞈ deˇ tcuh ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve, heˍ ve tawˇ hkawˇ yaw tcuh ve le. Neˇ haiˬ ceh nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'e yehˇ leh, nawˬ ve naˍ paw cuˇ leh maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ na gaˇ ve, nawˬ ve mehˆ shehˍ nyi leh maˇ heˆ ve awˬ teˇ hpaˍ nyi tcuh ve, awˬ lawn k'o yawˇ nyi ve lo maˇ mvuhˇ miˬ aˬ. Yaˇ paˍ ehˉ te a, shaˍ te shaˉ hkiˆ hkanˍ ve neˇ geh ceh. Neˇ geh leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, saˍ laꞈ chi g'aꞈ piˇ maˇ tawˆ-e. Awˬ leh meuˇ gaˬ lo htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ kaꞈ neˇ te leh kaꞈ te naˉ kaꞈ te te leh, yawˇ neˇ pawehˇ te ve te yawˇ leh na nyi ceh. Nawˬ htaꞈ maˇ meh le k'oˆ, ngaˬ chi te meh ve. Nawˬ htaꞈ ma chi hpaˇ k'o, Teˇ taw chi hpaˇ chi hk'e maˇ meh naˉ, chaw chiˇ chaw law le, oˇ hpaˇ maˇ chaw law. Hk'e k'o awˬ ma chaw awˬ meh k'oˆ naˉ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e meh le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi hpaˇ geh loꞈ leh caˇ le. Awˬ lawn k'o, chi hpaˇ chi yawˇ kaꞈ video nyi gaˇ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh loꞈ e leh, le oˇ hk'e te leh yawˇ hk'aw chehˇ leh nyi ve k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ hpaˍ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hpaˍ na g'a tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw lo neˇ haiˬ leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chehˇ kuiˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ taˍ leh hk'a caˉ yaꞈ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ ve yehˇ hkui teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve. Leh G'uiˬsha awˬ pa k'o ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ la ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo g'a leh awˬ tehˬ na teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ k'o le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui chi pa taw chaw yaˇ te tehꞈ k'o, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi pa taw neˇ Saˍtanˍ hkawˇ na pa taw, neˇ haiˬ ve loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hk'e hpehꞈ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le loꞈ la ve teˇ htaˇ, lehˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa g'a tuˬ, G'uiˬsha chi kanˉ hk'a nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a gu ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hpanˍ ceˬ ve kanˉ hk'aˇ, hpanˍ ceˬ kanˉ hk'aˇ cawˬ, tawˆ la piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve cawˬ, G'uiˬsha mawꞈ k'aw k'oˆ htaˇ hpehꞈ tawˆ la ve sha ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ kanˉ hk'a gu ve chi, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ, k'oˆ ma le, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ teˇ le ngaˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ leh neˇ Saˍtanˍ ve yaˇ, neˇ Saˍtanˍ ve ngaˬ hui awˬ pa neˇ Saˍtanˍ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ tuˬ ve hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ga gu kanˉ hk'a chi gu maw jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ htaꞈ leh awˬ hiˉ hk'awꞈ ve, Aˍdanˍ te leh chaw awˬ hiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ gu la ve awˬ hiˉ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ suhˍ shaˍ pun leh chaw yaˇ hk'a shuˍ te leh laˬ ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve te maˇ g'a laˇ. Te a, yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a teˇ ceuˬ cawˬ mvuhˇ naw hk'oˆ G'uiˬsha kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma le. Suh ve te maˇ g'a mvuhˇ naw hk'oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ chi suh ve maˇ cawˬ G'uiˬsha mvuhˇ naw. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ taˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve chaw, haw loꞈ k'oˍ leh iˉ kaˆ hk'aw lo loˇ k'ai k'oˆ ve shiˍ a k'o, haw loꞈ k'oˍ te nawˬ g'a g'aꞈ tuˬ ve ceˇ le. Chi pa taw chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ ce htaˇ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˇ leh yawˇ gu ve teˇ hk'aˇ teˇ cawˬ ve, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ maˇ heˆ k'o, hk'aw te leh ga g'a-o ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ to awˬ tehˬ naˍ la k'o maˇ hpehꞈ taˇ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ pa taw suh tuˬ ngaˬ hui Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ pun tuˬ taˍ leh hk'aw laˬ ve a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ htaˇ, cawˬ lo ngaˬ hui yawˇ kaꞈ bvuhꞈ ve hk'a shuˍ naˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpehˇ leh, yawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma taw taw a yeˇ te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ chi aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ le k'oˆ ve htaˇ, teˇ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˇ G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Teˇ G'uiˬsha. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ma aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˇ ve paw jaw cawˬ ve mvuhˇ naw hk'oˆ, mvuhˇ naw hk'oˆ teˇ ceuˬ le le biˇ ve paw sha ve k'o k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ k'o paw jaw cawˬ ve, paw sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o awˬ meꞈ hk'oˆ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o ngaˬ hui a k'awꞈ nyi laˇ k'o, yawˇ cawˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ kehˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ, yawˇ mehˆ caˆ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha mehˆ caˆ awˬ hk'aw lo mawˬ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ cawˬ, yawˇ ve paw jaw aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ pa te le, yawˇ leuˆ yuˬ ve ceˇ. Yawˇ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ kehˉ a shu leuˆ yuˬ le. Ngaˬ hui a chaw yaˇ leuˆ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a baˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Eˍlaˍsaˆ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve kenosis k'oˆ ve, kenosis k'oˆ laˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ hk'e te leh laˬ ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh laˬ ve k'oˆ ve, cawˬ Christmas ve htaiˍ hk'awꞈ teˇ naˇ teˇ pawˆ teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Awˬ pa geh awˬ meꞈ hponˇ hk'a cawˬ kehˉ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh leuˆ yuˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leuˆ cawˇ le. Paw sha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ve nawˬ leuˆ yuˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ tcuh k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ paw jaw chi le leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ve nawˬ leuˆ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hpaˍ baˬ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ tcuh gaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve, nawˬ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, nawˬ ve miˇ yaˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, leh awˬ hk'oˆ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ leh leuˆ yuˬ te leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw taˍ nehˬ ve kanˇ paˆ chi lehˬ hk'aˬ ma ma ngaˬ hui hk'aw lo awˬ hpfuhˇ cawˬ k'ai le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ve hk'oˆ biˇ jaˇ ve, a yaꞈ kanˇ paˆ biˇ jaˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, te leh yawˇ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ ve awˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh yaˇ hk'aw lo yaꞈ la le. Behˍlehˍhehnˍ ve yaꞈ la ve ceˇ. Behˍlehˍhehnˍ ve yaꞈ la kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo paw la kaꞈ hawˉ yehˬ maˇ heˆ, yehˬ hk'aw maˇ heˆ, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la ve k'o, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la ve k'o, Behˍlehˍhehnˍ ve te leh Naˍzaˍrehˆ ve uiˍ la leh awˬ leh meuˇ 33 hk'awꞈ lehˬ, a ciˉ hpaˆ htaˇ 33 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, 3 hk'awꞈ hk'e yawˇ kanˉ te peuˬ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo te leh awˬ leh meuˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ lo ka le Gawˇlaˍgawˇtaˆ, Gawˇlaˍgawˇtaˆ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te le hkanˍ suh ve, shu fawˉ pehˍ ve, shu ciˍ yanˍ ve, shu ciˉ hteꞈ pfuhˍ ve, teˇ ceuˬ le le yawˇ hkanˍ ve shu deˇ ve, shu k'oˆ hk'aiˉ keu ve, chi teˇ hpaˍ hkanˍ suh peuˬ leh awˬ leh meuˇ Gawˇlaˍgawˇtaˆ te leh 40 nyi miˬ oˇ chehˇ k'o k'awꞈ dawˇ k'awꞈ k'ai le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ yaꞈ sheh ka naˉ ve 2 te tehꞈ k'o, k'oˆ leh hk'a gaˬ gaˇ leh a ciˉ bvuhꞈ maˇ dawˬ leh, teˇ tehꞈ awˬ cawˬ hawˉ awˬ hiˉ te leh g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ nyi a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ nehˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ceˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ hkeh k'o te leh, awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chi hk'e hpehꞈ la ve tuˬ a ta te ve yawˇ taˍ nehˬ ve. Ca lo 33 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, 33 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ laiˉ maˬ cawˬ mehˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw ceh nawˬ nyi a nyi. Yawˇ ve a loˍ hk'a shuˍ yawˇ laiˬ maˇ ceh miˬguiˬ hk'oˆ, yawˇ hk'a k'oˆ tawˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hk'a k'oˆ leh yaw ve teˇ hpaˍ chi yawˇ ve tawˇ maˇ heˆ, Awˬ pa geh ve laˬ ve tawˇ yawˇ yaw ve k'o, lehˬ ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw maˇ maˇ cawˬ chi teˇ hpaˍ, yawˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ a loˍ te maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ ve te ve dawˇ ve nyi ma taˍ ve hk'a peu-eˬ chi Awˬ pa geh tiˉ laˬ ve k'oˆ mehˍ. Awˬ pa yaw tcuh hk'e yawˇ yaw ve, Awˬ pa te tcuh hk'e yawˇ te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma taˍ nehˬ ve k'oˆ a chi hk'e yoˬ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a htoꞈ ma te le. Yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma lehˬ hk'aˇ suh a loˍ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a. Oˇ ve hk'aˇ suh yawˇ maˇ a shaꞈ maˇ teꞈ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve k'oˆ ve yaw ve, ngaˬ ve a loˍ hk'aw yawˇ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ te. Awˬ pa ve a loˍ hk'aw ceh, Awˬ pa k'oˆ tcuh yaw tcuh ve te hk'aw ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve chi awˬ nyi ma taˍ nehˬ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ve ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ puiˉ a ngaˬ chehˇ ngaˬ te puiˉ a k'oˆ ve, chi ceh tiˉ ngaˬ te chehˇ mvuhˇ naw hk'oˆ teˇ nawˬ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha chi chiˇ mvuh laˇ ve maˇ g'a le. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'awꞈ jaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuh leh, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve cawˬ shehˍ mehˍ g'uˇ suhˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ve, chi aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ leh ngaˬ hui ve yawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a loˍ maˇ te, yawˇ a loˍ hk'aw laˬ ve maˇ heˆ, yawˇ a loˍ hk'aw k'oˆ ve maˇ heˆ, maˍ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw Awˬ pa ve a loˍ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve yoˬ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, lehˬ teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ suhˍ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuh jaˇ teˇ geh hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw cawˬ lo a taw pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a le. Awˬ lawn yawˇ taˍ nehˬ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui taˍ nehˬ ve k'oˆ teˇ htaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh te kaꞈ te haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi htaꞈ hk'aˇ taˍ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ geh ve daꞈ hkuiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aw lo keu laˇ maˇ g'a. Teˇ chi ngaˬ na g'a k'o, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo taˍ nehˬ ve k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˉ leh, ngaˬ hui te haˍ jaˇ leh, ngaˬ hui chi hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi, chaw kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ teˇ hkeh lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui chi a htoꞈ ma shuˍ le k'o, keu kuiˬ, yaꞈ nyi suhˉ ve keu kuiˬ k'o-e, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le keu kuiˬ k'aw le, k'aw maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ lawˉ teˇ maˬ shuˍ ve. Hk'e k'o, hk'awꞈ lawˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw, nawˬ hk'awꞈ lawˉ teˇ maˬ te le, k'aw teˇ maˬ te le nawˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ. Paw ve aˬ htoꞈ ma le, keu tuˬ ve, keu tuˬ ve, hawˬ lawˇ paˆ keu tuˬ ve, haˉ juˬ paˆ keu tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma keu tuˬ le. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve lehˬ, nyi ma taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve, daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ keu tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e keu g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui nyi ma taˍ leh ve maˇ cawˬ k'o, chi teˇ hpaˍ chi keu laˇ maˇ g'a. Nawˬ G'uiˬsha geh haꞈ pehnˇ laˇ lawˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ piˇ laˇ le. Nawˬ G'uiˬsha geh hteˇ cawˇ laˇ lawˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, lehˬ, haꞈ pehnˇ ceh a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hteˇ cawˇ a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hkanˍ suh ceˇ. Chi beuꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ-oˬ ve mehˍ. A taw taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le taˍ leh k'o, nyi ma nuˇ nehˬ k'o, hteˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh yoˬ. A shaꞈ teꞈ, nawˬ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw hpawˇ uiˍ la tuˬ shi na g'a tuˬ ce a yeˇ gaˬ ve. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o naˬ ve gawˬ ve awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve le. Lawˬ chi hpiˇ-aw laˇ k'o maˇ hpiˇ-aw. Ngaˬ awˬ to k'o naˬ leh chehˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ-oˬ maˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le yawˇ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve, gu na-e ve le, teˇ ceuˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve ceh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lo ngaˬ g'awˆ te leh yonˍ htaˇ chehˇ haꞈ kaꞈ na-e ve. Chi awˬ tehˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Chi a lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hpiˇ maˇ heˆ a. Lawˬ, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve lawˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha te tehꞈ k'o, awˬ lawn k'o lawˬ ve chi teˇ hkeh chi ngaˬ hui maˇ awˬ yaˇ ehˉ teˇ hkeh chehˇ sheˍ a taw teˇ g'aˇ shaꞈ teꞈ ve k'o, chi hk'e na g'a la tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi a lawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve a shu le, haꞈ pehnˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hteˇ cawˇ ve a shu le, hteˇ cawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ha k'aˉ ve a shu le, ha k'aˉ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chi a lawˬ nawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh k'o awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi hkui g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ te cawˇ le, taˍ nehˬ cawˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ maˬ maˇ ceuˬ pehˍ te leh G'uiˬsha yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aw keu laˇ maˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ maˇ heˆ. Leh yawˇ a loˍ yawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, yawˇ a loˍ cawˇ ve yawˇ te maˇ heˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh taˍ nehˬ ve k'o na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te te piˇ la leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o awˬ to nyi ma co la caˉ daꞈ ve suh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tuˬ laˇ-oˬ. Teˇ nehˬ ve ngaˬ hui awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, awˬ to awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve lehˬ, bon naˆ awˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ g'a. Lehˬ, ca ma awˬ to awˬ suhˉ awˬ ve hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ k'o g'a tuˬ ve, bon naˆ awˬ k'ai tuˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ nehˬ ve chi, yawˇ awˬ to G'uiˬsha mehˆ suhˍ taˍ nehˬ maˇ heˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ taˍ nehˬ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te leh ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a la. Oˇ ve hk'aw awˬ tehˬ awˬ na taˍ nehˬ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ceh ngaˬ hui taˍ nehˬ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui taˍ nehˬ ve chi k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Oˇ ngaˬ G'uiˬsha te yawˇ yaˇ G'uiˬsha te k'oˆ a, G'uiˬsha te ngaˬ hui ngaˬ taˍ ve chaw yaˇ maˇ taˍ nehˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na taˍ nehˬ maˇ heˆ ve. G'uiˬsha nawˬ awˬ tehˬ awˬ na taˍ nehˬ ve nyi ma cawˬ k'o, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ taˍ nehˬ ve g'a cawˬ ve. G'uiˬsha nawˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'o, chaw yaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve nawˬ g'a cawˬ ve le. G'uiˬsha haꞈ leh chaw yaˇ maˇ haꞈ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le kaꞈ k'o ngaˬ hui maˍ laˇ ce. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, yawˇ awˬ pon maˇ te leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ hk'oˆ g'a tuˬ k'o ceh yawˇ te pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve aˉ yaˇ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve chaw kehˉ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ te ve ce. Oˇ ve hk'aw chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha keu laˇ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw hk'oˆ yaꞈ la ve ce. Lehˬ paw sha ve, paw sha k'oˆ laˇ k'o, chi bawˇ ceh ceh paw sha k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ hk'aw lo paw sha chehˇ ve ce. Lehˬ maˇ peuˬ maˇ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ chi co co taiˍ taiˍ ve, maˇ pehˇ puiˉ ve, maˇ peuˬ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ce. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi hk'e ve keu laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui taˍ nehˬ ve k'oˆ htaˇ, taˍ nehˬ ve maˇ cawˬ k'o, daꞈ kehˬ ve hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chi maˇ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui laˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ nyi ma taˍ leh chi teˇ maˬ chi a yeꞈ jaˇ ve chi cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ teˇ maˬ chaw yawˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw daꞈ kehˬ ve hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ leh hk'aw leh chi a pa taw G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ chiˇ mvuh g'a. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ Maꞈhtehˍ 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chi awˬ kaˉ laˇ teˇ hk'aw chi awˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve, nyi ma k'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, yawˇ hk'aw lo yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ chehˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve leh, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi yawˇ pon leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ k'oˆ chi teˇ hpaˍ ceh maˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te g'aw tuˬ hpu ngaˬ hui htaꞈ paˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ shawˍ laꞈ shawˍ g'a tuˬ chi jaˇ mehˍ. Teˇ a shaꞈ teꞈ k'o lo, teˇ ha awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e 10% ceh maˇ ve g'a tuˬ lehˬ, teˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ paˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ lawn nawˬ nyi a nyi. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ taˍ nehˬ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ taˍ nehˬ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ k'awꞈ chehˇ leh, ngaˬ k'awꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo taˍ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'oˆ ce suh tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ k'awꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh ve chi taˍ nehˬ ve awˬ ceuˬ. Chi hk'e cawˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aw lo daꞈ kehˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha chi nyi ma taˍ nehˬ chi hk'e cawˬ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te yawˇ kuˬ k'o g'a le. Shu ve teˇ pawˆ nyi htaˇ, nuˇ hkehˇ awˬ hk'aw le, awˉ kaꞈ hkehˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ, jeꞈ ve awˬ hk'aw ceh kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la g'a tcuh ve k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh hk'aw te miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ k'o ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ le, taˍ leh k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aˇ suh teˇ hpaˍ ngaˬ haˉ chaw haˉ pa taˇ te chi mawˇ taˇ hkawˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ suh, liꞈ mehˆ hk'aˇ suh teˇ ngaˬ hui oˇ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ te ceh hpehꞈ. Chi ceh maˇ lawˬ leh ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi tawˇ pa nawˬ haˉ chaw haˉ pa maˇ te, maˇ te yoˬ, awˬ taˍ hpawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, Oˇ, nawˬ awˬ hpawˇ miˇ cawˬ peuˬ a, chi hpaˇ chi ngaˬ hpawˇ hpehꞈ gaˇ tcuhꞈ le. Chi hpaˇ ngaˬ hpawˇ paˍ yaˇ pa lo, oˇ ve ceh kaꞈ nawˬ haˉ chaw haˉ pa te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ liꞈ mehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh nyi leh Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve maˇ te ceh maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ leh nyi ma hpaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, oˇ hk'e daꞈ kehˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le, chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˆ 5 k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˬ ve hk'e nawˬ hui hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ ce. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, laiˉ k'aw laiˉ k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma kanˉ te le, leh gu na ve kanˉ te ve yoˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ shu aꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e na g'a, chi hk'e tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo chi maˇ cawˬ maˇ kanˉ k'awꞈ teˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lonˉ ma chi aꞈ kehˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh taw ma le. Hpiˇliˇpiˆ 2 ka naˆ 5, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ ve nyi ma chi nawˬ hk'aw cawˬ piˇ ce k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ hk'a te ve, aˬ htoꞈ ma te ve aꞈ kehˉ, htoꞈ ma te chehˇ G'uiˬsha cawˬ maˇ nyi mehˍ. Awˬ lonˉ ma le, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi gaˬ k'o teˇ le, ngaˬ G'uiˬsha mehˆ shawˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ miˬ ve chehˇ htaˇ ngaˬ nyi ma hk'aˬ hk'e ve le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ, teꞈ aˉ ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o awˬ tehˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ chi teˇ maˬ tawˆ e tcuh gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Chi pa taw taˍ nehˬ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ shiˍ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ chaw chawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui taˍ nehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ, yawˇ Jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te le, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve G'uiˬsha tcuh ve taˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ hk'e taw taˍ nehˬ hk'a ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo laꞈ ka taˆ htaˇ, k'ai htaˇ, shu fawˉ mehˍ htaˇ, shu jawˬ ve le, shu ciˉ ve hpe pfuhˍ ve, nawˬ a leh ciˉ ve a hpe pfuhˍ laˇ cawˬ ve, hpe pfuhˍ laˇ kaꞈ nawˬ hk'aˬ maˇ g'a taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ k'o a ciˉ ve hpe pfuhˍ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ dawˇ ve, leˬ guiˇ piˇ ve, dawˇ k'o nawˬ a shu le k'oˆ a nyi k'oˆ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a oˇ hk'e taw jawˬ leh, laiˉ ceuˬ te piˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Yawˇ te tehꞈ k'o aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve maˇ shiˍ pa taw naˉ, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw chehˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ ma te leh oˇ hk'e taw taw, fawˉ mehˍ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ma te ve taˍ leh ve, awˬ pa mehˆ suhˍ taˍ leh ve, yawˆ yan ve hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ hk'aw k'o, shu htaꞈ teˇ hk'aw te ve kaꞈ maˇ tawˆ la. Awˬ leh meuˇ laꞈ ka hkanˍ suh htaˇ kaꞈ, A pa-oˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Leh chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh a shaꞈ teꞈ yaˇ ve chaw yaˇ a shaꞈ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ cawˬ leh naˍ, leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw htaˇ, Liꞈ hpu awˬ lawn ceh taˇ shiˍ tcuh leh ngaˬ hui henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Ca taw G'uiˬsha geh ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ sha ve, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui sheˉ lai leh a shaꞈ teꞈ hk'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ te haˍ jaˇ leh, te kaꞈ te haˍ leh, teˇ pawˆ nyi htaˇ awˬ ve k'oˆ cawˬ ve uiˍ jaˇ k'oˆ jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ hkeh hpehꞈ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve k'o chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te leh a shaꞈ teꞈ hk'a tuˬ loˍ ve htaꞈ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ taˍ teˇ ngeh cawˬ k'awꞈ te teˇ hkeh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. A pa-oˬ, awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ leh, yawˇ laˬ htaˇ teˇ hk'aw teˇ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. Awˬ meꞈ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ teˇ ceuˬ le cawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ jaˇ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh taˉ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh oˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htawˇ hk'aˬ htaˇ henˇ yuˬ leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ daꞈ ve cawˬ ha k'awꞈ gaˬ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ mehˆ suhˍ gaˬ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le gaˬ maˇ hpehꞈ leh, Awˬ pa geh awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, chi beuꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tu leh a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw nyi ma cawˬ ve hk'e ngaˬ hui teˇ le hk'oˆ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon daꞈ laˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.